umon una tapno awan ti pabas-basulin da isot pun ang problema anak jay kantina meten tinurong na rumigrigat piyag tayo dito'y daga nakapanunod na di paglakaanda di damo apagad kasukat na pamilyaga na iram-ramanda babawi oh babawi sikat ka na yun ang maud-udi no kuma sikat ay umon-una awan mangkuna ana ilaw anda saya atem tibiyag mo kabsa taawan magdanti magawat itaraydan tidida sanikwa o na yan tidak pa'y ipakada ada tiyempo nga umay ti apo amangala amin kada tayo awatem nga rod ni Jesus ti tabiyag mo ket naragsag to ti masagrab mo babawi oh babawi sikat ka na yun ang maud-udi no kuma sikat ay umon-una awan mangkuna ana ilaw anda babawi oh babawi sikat ka na yun ang maud-udi no kuma sikat ay umon-una dim ko na aja inbagbaga dim ko na aja inbagbaga yes maudi babaki nya may isang original composition tayo nga na-record iti tawan to 2013 sa Jai Rap Recording Studio to dito iti kapatyo Sounds Lover Official kaya mat iti anosyo gagatyo nga mangbuya anosyo nga nang buya kat tagit i saan pa nga nakasubscribe at mabalit nga ag-subscribe kayo iti Sounds Lover Official YouTube channel tayo kat narigat nga may subscribe at i-require na iti sign in kayo kat mabalit nga diretso kayo kapatid kayo YouTube i-type ko lang kaya nagan tayo nga Sounds Lover Official kat rumor i-click yun dahil kat rumor iti nagan tayo kat sadya kayo mag-subscribe kat yaman unay niya po Diyos so iti may dadayaw kat agyaman akman iti ansyo
nga agbuy-buya dagiti pupusta yung kanta. Tagyamanat, God bless iti apamin kata matahagot-agot ako. Nya kata salah-salamat.